Hello ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksoa, Garotin Formula channel-ona. Da·alba anga na·simangna FC ba forecast-na video-ko tariatenenga, na·simang ra·e nina gita man·gen ne. Da·alni tarikde 23, ja 3, 2023. Joljol anga na·simangna bracket dake on·ataigen nokne. Iachi first round-o kal·na gita nanggen ne. Ia first round. First round-o done kal·na gita nanggen. Skanggipa 98, 93, 48, 43, 76, 68. Ia chipakko, ia bracket dake salatenga na·simangna, ia chipakko na·simang first-o done kal·na nanggen ne. Iachi second-o done kal·na gita nanggen ne. Iachi second-o done kal·na gita nanggen. 15, 10, 05, 00, 01, 50. Da·ode, na·simang ma·sigenok, ia chingko first-o done kal·bo, ia chingko second-o done kal·bo ne. Bracket-ba na·simang tari kal·na gita man·gen, same kal·na gita man·gen, forecast kal·na gita man·gen ne. Ian ingkon tariemingna. Ian dake bon·e angni on·atba ketko ra·gopgenchim ong·ode na·simang bracket ra·ataibojok ne. Bracket ra·ataibo, ian dake na·simang tari kal·na gita nanggen. Na·simangna changsaode success ong·gen, uni gimin bang·a bang·gija dakeba na·simang kal·e nibo ne.